Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Yesu Khristu ndiye mfumu. Ndi mfumu ya dziko lonse lapansi, ndi mfumu ya zolengedwa zonse, ndi mfumu ya anthu onse, ndi mfumu ya zipembedzo zonse, ndi mfumu ya mafumu. Lero tikupanga chaka cha Yesu Khristu mfumu, Christ the King of the Universe. Tikaterenso ndikuti tikufika kumalechereche kwa chaka cha chipembedzo cha mpingo. We are closing the liturgical year. Tiyamba tsopano chaka B, pajatu tinali mu chaka A. Ndipo pamene Yesu Khristu akudzionetsa kwa ife ngati mfumu, akutikumbutsa kuti adzabwera kudzaweruza dziko. N'chifukwa chake mawu athu oyamba amene akuchokera m'buku la mneneri Ezekiel 34 ndi meya 11 ndi 12 kudzawerenganso 15 ndi 17 akutionetsa kuti iye ndiye m'busa wabwino, amasamala anthu ake. Ngakhale anthu amene adawayika m'malo mwake kuti azayendetsa asasamale, amabwera yekha kudzasamala anthu ake. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Anoa Mastala kuchokera ku St. Monica Parish, Lufire, mu Diocese ya Pretoria, mdziko la South Africa. Salimo yathu ndi Salimo namba 23. Chauta ndiye m'busa wanga, sindidzasowa kanthu. Chauta ndiye m'busa wanga, sindidzasowa kanthu. Amandigoneka pa busa la nsipu, amanditsogolera njira za chilungamo, malingana ndi ulemerero wa dzina lake. Chauta ndiye m'busa wathu, tisamaope. Amatikonzera chakudya adani akuona, ndithu chikondi chake chimakhala ndi ife masiku onse. Mawu otonthoza, mawu achilimbikitso, mawu otipatsa chiyembekezo. Mawu athu achiwiri akuchokera m'kalata yoyamba ya Paulo yolembera mpingo wa ku Akorinto, mutu wa 15 ndi 20 kudzawerenganso 26 kulekeza 28. Amene akutiwerengera mawu ndi a Leah Mwagomba kuchokera ku St. Pius Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu amuthenga wabwino ndi monga adalembera Mateyu oyera, mutu wa 25 ndi 31 kulekeza 46. Ambuye Yesu akulula mayeso achiweruzo chotsiriza. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyena abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mprofeti Ezekieli. Zimene ndikunena ine Ambuye chauta ndi izi: tsopano nkhosa zangazo ndidzazifunafuna ndekha mwini wakene, ndipo ndidzazisamala monga m'busa amanka nafunafuna nkhosa zake pamene zina zabalalikira kutali. Inenso ndidzatero kunka ndikufunafuna nkhosa zanga, ndidzazipulumutsa konse kumene zidamwazikira pa nthawi ya mdima ndi ya nkhungu. Ineyo mwini wake ndidzakhala m'busa wa nkhosa zanga, ndipo ine ndemwe ndizidzazipumulitsa. Ndikutero ine Ambuye chauta. Zotayika ndidzazifunafuna, zosokera ndidzazibweza, zopweteka ndidzazimanga mabala ake, zofowoka ndidzazilimbitsa, koma zonenepa ndi zamphamvu ndidzaziwononga. Ndidzaweta nkhosa zanga mwachilungamo. Tsono kunena za inu, nkhosa zanganu, ine Ambuye chauta ndikuwuzani kuti ndidzaweruza pakati pa nkhosa ndi nkhosa.
pakati pa nkhosa zamphongo ndi atonde. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Mawu a kalata yoyamba ya Paulo woyera kwa Akorinto. Abale, Khristu adauka ndithu kwa akufa. Pakati pa onse amene adafa, ndiye woyamba kuuka. Pakuti monga imfa idadza pansi pano kudzera mwa munthu wina, momwemonso kuuka kwa akufa kudadza kudzera mwa munthu wina. Monga anthu onse amamwalira chifukwa ndi ana a Adamu, momwemonso anthu onse adzauka chifukwa cholumikizana ndi Khristu. Koma aliyense adzauka pa nthawi yake. Woyambirira ndi Khristu. Ndipo pambuyo pake, pamene Khristuyo adzabwera, nawonso amene ali ake adzauka. Pamenepo chimalizo chidzafika. Khristu atathetsa ufumu wonse, ulamuliro wonse, ndi mphamvu zonse, adzapereka ufumu uja kwa Mulungu Atate. Paja Khristu ayenera kulamulira mpaka atagonjetsa adani ake onse. Mdani wotsiriza kuthetsa mphamvu ndiye imfa. Koma pamene zonse zidzakhala zitagonjera Khristu, pamenepo mwana wa Mulungu nayenso adzagonjera Mulungu, amene adagonjetsera zinthu zonse. Adzachita zimenezi kuti Mulungu akhale wolamulira aliyense kwathunthu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Mateyu oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 25 ndi 31 kulekeza 46. Yesu adawuza ophunzira ake kuti pamene Mwana wa Munthu adzabwera ndi ulemerero wake pamodzi ndi angelo ake onse, adzachita kukhalira pa mpando wake wachifumu. Adzasonkhanitsa anthu a mitundu yonse pamaso pake, ndipo adzawalekanitsa monga momwe m'busa amalekanitsira nkhosa ndi mbuzi. Nkhosa adzazika ku dzanja lake lamanja, koma mbuzi ku dzanja lake lamanzere. Tsono iyeyo ngati mfumu adzawuza ku dzanja lamanjawo kuti, bwerani kuno inu odalitsidwa a Atate anga, lowani mu ufumu umene adakukonzerani chilengedwere dziko lapansi. Paja ine ndidali ndi njala, inu nkundipatsa chakudya; ndidali ndi ludzu, inu nkundipatsa chakumwa; ndidali mlendo, inu nkundilandira ku nyumba kwanu; ndidali wamaliseche, inu nkundiveka; ndinkadwala, inu nkudzandizonda; ndidali ndende, inu nkudzandichezetsa. Apo olungama aja adzati, Ambuye, ndiliti tidakuonani muli ndi njala, ife nkukupatsani chakudya, kapena muli ndi ludzu, ife nkukupatsani chakumwa? Ndiliti tidakuonani mlendo, ife nkukulandirani ku nyumba kwathu, kapena muli wamaliseche, ife nkukuvekani? Ndiliti tidamvapo kuti mukudwala, kapena muli ndende, ife nkukuchezetsani? Mfumuyo idzawayankha kuti, ndithu ndikunenetsa kuti nthawi iliyonse pamene munkachitira zimenezi wina aliyense mwa abale angawa, ngakhale otsika kwambiriwa, munkachitira ine amene. Pambuyo pake mfumuyo idzawuzanso akudzanja lake lamanzere aja kuti, chokani apa anthu otembereredwa, pitani ku moto osatha, umene Mulungu adakonzera Satana ndi angelo ake. Ine ndidali ndi njala, inu osandipatsa chakudya; ndinali ndi ludzu, inu osandipatsa chakumwa; ndinali mlendo, inu osandilandira ku nyumba kwanu; ndidali wamaliseche, inu osandiveka; ndinkadwala, ndidalinso ndende, inu osadzandichezetsa. Apo nawonso adzati, Ambuye, ndiliti tidakuonani muli ndi njala, kapena muli ndi ludzu, kapena muli wamaliseche? Ndiliti tidamvapo kuti mukudwala,
kuti muli ndende ife osachitapo kanthu. Mfumuyo idzawawuza kuti ndithu ndikunenetsa kuti nthawi iliyonse pamene munkakana kuthandiza wina aliyense mwa abale angawa, ngakhale otsika kwambiri munkakana kuthandiza ine amene, pamenepo iwo adzachoka nkupita ku chilango chosatha, olungama nkumapita ku moyo osatha. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale, monga ndanenera, lero tikupanga chaka cha Yesu Khristu mfumu ya dziko lonse, mfumu ya wina aliyense, okhulupirira, osakhulupirira, opembedza, oyamika, osayamika, tonsefe we have one king. That is why ndi chipongwe kumanyadwa, kumasimbwa, kumayerekedwa, kumadzimva, kumati anthu anga hayi akakhala malemu Ambuye Aziyayi, Archbishop Aziyayi, mzimu wawo sendi mtendere, amakufunsa kuti bambo mwati pali chiyanu, idakhala liti pali chiyanu. Zoonadi, pasi pano tilibe mpingo, pasi pano tilibe dziko, pasi pano tilibe mudzi, pasi pano tilibe anthu ndi a Mulungu. N'chifukwa chake lero tikukondwerera Yesu Khristu, mfumu ya zinthu zonse, ya cholengedwa china chilichonse. Chaka ichi chinakhazikitsidwa mchaka cha 1925 ndi Apapa Pius anambala 11, itangotha nkhondo yoyamba ya pa dziko lonse lapansi. Mukumbukira bwino 1914 to 1918 padaonekera pa dziko lapansi kuti zonse zimene zinkachitika kunali chifukwa cha kusowa utsogoleri weniweni, lack of authentic leadership, ndipo anthu amapanga attribute china chilichonse kwa atsogoleri. As the world was licking the wounds of the First World War, Papa Pius wa namba 12 ananena kuti poyang'ana atsogoleri, ka atsogolo otchuka kwambiri, ka atsogolo amphamvu kwambiri, tikuyenera kuti modelo ya zonsezo akhale Yesu Khristu, chifukwa ndiye khayo amene amalabadira wina aliyense, ndakhayo amene ali mfumu ya mtendere. Ndipo ngati tikufuna mtendere weniweni pansi pano, palibenso mtsogoleri wina amene angadzetse mtenderewo kuposa Yesu Khristu mwini. Again, chaka ichi ndi chimene chimatseka chaka cha chipembedzo cha mpingo. Takhala tikuyenda kuchokera nyengo ya Adventi la Mulungu, la Adventi loyamba kufikira msabata ino, ndiye kuti so sabata ya mawa loweruka likubwera ali madzulo tidzakhala tikuyamba vigil ya chaka china cha mpingo. Ndi chaka ichi cha Yesu Khristu mfumu chimatikumbutsa zinthu zingapo. Choyambirira chikutikumbutsa kuti zinthu zimakhala ndi chiyambi komanso zili ndi mathero. Mathero athu ndi Yesu Khristu, chiyambi chathu ndi Yesu Khristu. Remember, he is Alpha and Omega. Ngati zikutikumbutsa zimenezo, tisakhale anthu oyerekedwa, chifukwa ngati tinabadwa, believe you me, tsiku lina tidzachoka dziko lino lapansi. Silingakhale lero tithodzisamalira, timaona anthu tikamakula kuyesetsa kukana kukalamba, kumathamanga, kumadya, kukana izo, kuyesetsa kusunga matupi, timadzi kumwa pafupi, medical check-up pafupi, izo nzabwino sizoyipayi. But eventually those are indicative kuti moyo kusintha. Eventually tingadzisamale chotani, tingasimbwe chotani, tingakhale ndi chipatala chotani, tsiku lina tidzasiya dziko lino lapansi. Sikuopsezana, but this is the reality of life. The more we need to be human, the more we need kumayang'ana kwa Yesu Khristu mfumu. Kuti tsopano, when everything is said and done, mfumu yathuyo ikatilandira potani, we must awaken our minds and follow him faithfully. Kuopsa kwake nkwakuti timavomera tosefe kuti Yesu Khristu ndiye mfumu ya mafumu. We've accepted Jesus as our king, but we refuse him to reign. Timankaniza tsopano kuti azilamulira. Khristu alamule maiko onse, ndithudi inu Yesu ndiye mbuye. Kaya komweko. Koma the point is tizimulola azilamulira. Ku business yathu, you see anthu mmene timanyadira zinthu zapansi pano kuyiwala kuti Christ is the king. Anthu tamayika zithunzi za mpira nyumba mwawo, zithunzi za chani galimoto mwawo, kumata mastika oyimba, kumata mastika osewera mpira, ndi zabwino, koma tisamayiwale kuyikako nyumba mwathu kuti Christ, you are the king of this house. Christ, you are the king of this family. Christ, you are the head of priesthood. Christ, you are the head of everything. Tisamayiwale kuti Yesu Khristu ndi mfumu. Kodi ufumu wake ndi otani? Ufumu wake ndi wachikondi, ufumu wake ndi wansembe. Inu ndine ngati tikufuna kuti Yesu Khristu akatilandire, tikufuna kuti Yesu Khristu apereke mtendere umene ali mfumu yake ya mtendere. Nafenso tikuyenera kuti tiyambe pasi pompano kukhala anthu odzetsa mtendere, kukhala anthu opereka nsembe, kukhala anthu okonda, amakonda wina aliyense.
to be part of this kingdom. Ambuye Yesu lero akulula mayeso. Remember, adzabweranso. Adabwera koyamba pasi pano, wachichepere, kumathawa Herode choncho, anthu kumamuoza, kumpachika pa mtanda, tsikatu pa mtanda ngati ndiwe mfumu. Koma remember, akadzabweranso, adzabwera ngati mfumu. Adzabwera kudzaweruza. Chimenecho tisamayiwale. Chifukwa choti adzabwera kudzaweruza, akutiuziratu mayeso kuti tilowe mu ufumu wakewo. Tiyenera tipange zotani. Kuli ngati mmene amachitira m'masukulu, I don't know skulu zimene mudapita ino, koma akakhala m'masukulu ngati m'maseminari, tikapati tuyandikira mayeso, nde amabwera lecture kapena professor, kudzanena kuti pamene mayeso akuyandikira, taphunzira zambiri. But these are areas of concern. Kuti pamene mungawerenge kwambiri, nde muwerenge apa, nde kumakhala panicking, and we take that seriously. Nde Ambuye Yesu lero in a way we can say is giving areas of concern. Kuti tikalowe ufumu umenewu tichite chiyani? Amene ali ndi njala tizadyetsa. Amene ali ndi maliseche tizaveka. Kukamba tuzona anthu kunje kuno ali ndi zovala. Mwina kunena kuti zovala ndunena bwino, koma ali ndi zovala dzambiri. Mmene amanenera anzathu chichewa china, zovala dzambiri kapena vovala vambiri. Anthu amatha kuyala sapato kona tukona. Amatha kuyala zovala kona tukona. Ali ndi magalimoto akasintha iyo. Ndi chuma chimene Mulungu adatidalitsa nacho, tiyeni tizikondwera ndi kusangala. Koma pamene tikunyadira zimene Mulungu adatipatsazo, are we able to care for our less privileged brothers? Mukuona kuti ambiri zimene Mulungu anatidalitsa nazo, tikulephera kusamala nazo abale athu. Tikulephera kusamala nazo anthu ochepekedwa. Chilichonse chimene Mulungu adatipatsa is meant for us to care for others. Yesu alibe manja, Yesu alibe maso, Ambuye aitana inu ndine kumunda tikagwire ntchito. Ifeyo ndife manja ake, ifeyo ndiye makutu ake, tikamamva ena akulira. It's Jesus crying. It's us to do that. It's us to take care of our least brothers. Koma ambiri timakondwera monga timanenera dzulo. Timakondwera tikamaona ena omphawi, tikamaona ena amaliseche, tikamaona ena anjala. Moti ena timangosekera mchigulugulu nkumalira zabodza. Panobe ndi maluzida avuta. Koma tikunena chonsecho tili nazo zinthu zambirimbiri. Ambuye Yesu, fumu ya mtendere, fumu ya dziko lonse, imene ngakhale pa mtanda paja anthu osakhulupirira omwe amaneneramo mchimbulimbuli. Jesus Nazarius Rex Iudeus, kuti iye ndi mfumu ya Ayuda. Ndi mfumu yathu. Ndi mfumu ya wina aliyense. Ndipo ngakhale mbala imene pa mtanda paja idampempha itaona zozizwitsa. Kuti Ambuye mundikumbuke mu ufumu wanu. Atang'amba zovala zake, msilikali uja adanena momveka mawu, uyudi ndi mwana wa Mulungu. Inu ndine tidavomera kale kuti ndi mwana wa Mulungu. Tidavomera kale kuti ndi mfumu. Osati mfumu ya Ayuda yokha, koma ndi mfumu ya dziko lonse lapansi. Are we able to follow him? If Christ is the king, we are subjects. Ndi tikuyenera tizichita zimene matenanti amachita kwa mbuye wawo. Tikuyenera tizichita zimene anthu amene ali ndi owalamulira amachita bwana wawo akafika. Tili ndi mafumu osiyanasiyana pansi pano, koma palibe mfumu imene tingayifanizire ndi Khristu. Chifukwa mafumu enawo amalamulira modyera anthu masuku pamutu. Koma tikamtenga Yesu Khristu, sitimangoyimira kuti Yesu Khristu ndi mfumu, timapanganso extend dzina lake. Nchifukwa yake Yesu Khristu pena amatitchula kuti ndife abwenzi yake. We are his friends. Jesus is our brother. Jesus is our savior. Mawu yamba atiuza Jesus is the good shepherd. Salimo yathu yatiuza kuti ndi mbusa wabwino amene amatengera nkhosa zake kumadzi abwino, madzi ozizira, nsipu obiriwira. Chikutilepheretsa inu ndine kuti tizimvera Yesu Khristu amene ndi chani. Seeing is believing. Ambuye Yesu atipatsa zotiyenereza kuti tikakhale mu ufumu wake. Abale ndi alongo, pokondwerera chaka ichi tidzifunse tsopano kuti ndathandiza bwanji osauka, ndathandiza bwanji andende, ndathandiza bwanji amaliseche, ndathandiza bwanji amene alibe chakudya. Ndipo ngati zimenezi ndikuzichita, ndichita chani nchaka chikubwerachi kuti zinkirenkire patsogolo. Inu Yesu Khristu, mfumu ya mtendere, poyamba tipatseni mtendere pa dziko lonse lapansi. Thandizani maiko onse kumene kuli nkhondo. Chachiwiri tipatseni mtendere m'mitima mwathu. Titha kuoneka ngati anthu amene tili pa mtendere, koma tikudutsa mu zipsinjo zosiyanasiyana. Koposaposa tithandizeni kuti tizivomereza ufumu wanu, ufumu wa mtendere, ufumu wa chikondi, ufumu okhululuka, ufumu opatsa, ufumu omvera, ufumu ofunira ena zabwino, koposaposa ufumu olemekeza zinthu zoyera.
Yesu Khristu mfumu ya mtendere, lamulani mitima yathu, khazikikamo ndi kutithandiza ife kuti tizindikire kuti chilichonse chimene tili nacho pansi pano isimenti kuvomereza ufumu wanu. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mwana wa Mungu, omboli watu. Yesu Mesiya waponyeka. Mwana wa Mungu.